Mee 2012 stounge 686 Leit beim Fonds pour l'accès au logement. 1.500 Famillje stinn op der Liste d'attente vum Fonds de logement, 1.100 Dossiere sinn op bei der Agence immobilière sociale an 23.000 Lëtzebuerger sinn zu Grenzgänger am eegene Land ginn, well se sech hei d'Wunnen net méi kënnen erlaben. Dat si Fakten. Wat maachen a wat net maachen. Dir hutt mat Recht gesot, d'Oppositioun kritiséiert ëmmer einfach, mir sollen och emol soen, wat een, wat ee soll maachen. Mee ech soen lech fir d'éischt, wat een net soll maachen. Et soll een net maachen, wat den Här Bodry ugestouss huet. Scho virun der Deklaratioun sot en, et misst eng Keule erausgeholl ginn. En huet dat Wuert benotzt, Keule, géint d'Privateegentum. Gëschter huet en du op Nofro, gëschter huet en du, Keule, gëschter huet en du op Nofro vum Här Kartheiser gesot, wat en domadde mengt, Enteegenungen, Droit de préemption op all Immeuble, Droit de préemption zu Präisser, déi ënner deem sinn, déi, wéi deenen an de Compromise steet, Mietbremsen, Terrainpräisbremsen an esou weider. Ech soen lech klipp a kloer, an eisen Aen, fir d'ADR ass d'Enteegenung Keng Léisung. Net nëmmen, well mer wëllen, net nëmmen, mee och, well mer wëllen Privateegentum verdeedegen. Et ass all Mënsch säi legitimmen Dram, Eegentum ze besëtzen. Et ass all Mënsch säi legitimmen Dram, en eegen Heem ze besëtzen. An zwar net op Bail emphytéotique, mee wierklech. Wéi vill Jonker, oder e Schlass, Och dat ass e legitimmen Dram, dee wëllen e Schlass ze besëtzen. Wéi vill Jonker kënnen sech haut eppes leeschten, well hir Elteren, well hir Grousselteren eppes opgebaut hunn, well déi haut kënnen eppes verkafen, en Terrain oder en Haus, an en domatten dat Startkapital ginn, wat se brauchen. Dat ass gutt an dat ass richtig esou. Et spullt jo och genuch Suen an d'Staatskeess iwwer d'Besteierung vun de Plus-valuen. Enteegenung däerf an eisen Aen ëmmer nëmmen dat aller, allerleschte Mëttel si wa soss guer näischt méi funktionéiert an et muss ëmmer, ëmmer, ëmmer mat enger juste et préalable Indemnisatioun geschéien. A genau do ass de Punkt, Wa mer Enteegenung maachen zu Präisser, déi ënner dem Kompromisspräis leien, dann ass dat eng injuste Dann ass dat eng injuste an net eng just Entschiedegung. Et däerf net méi zu engem Kierchbierg bis kommen, wou Leit fir een Apel an e Stéck Brout enteegent ginn, wou haut Firme wéi rtl Citye bauen. Dat däerf net méi geschéien.